o hlabošele ntši ganyana ke tsore ke nna ka mo hlabošele ntši ke go kwe ke dula Patantshwane ke ga Mmatswale ke bogadi oh ya ke moka ga gona phedišano e botse ka lapeng tšwelempe go senang phedišano e botse ka lapeng re betsana ka dinoga di phela molato ke mola re tlileng mo go lena go moroka gore re tlele re tlhatlheng re kgone go tseba gore molato o tswa mo kae le betsana ka noga e phela le a loišana ra loišana all right go loišana wena le mang le bana ba lapa e nyaka o e hlalose mama lefošana ka noga e phela go direga eng le a loišana gore le fetse le fihla boloing go diregetseng le botšaneng le boneng gore ga ke thome mo ke thomile go dula le bona full time ka 2021 ka February go sena taba go le thabong ba kgantšha gore na le makoti ka lapeng ga go etla pele go tla le mo e leng go ba diphetogo ga go le diphetogo di tšweleletše ka rangwane ke monna go mokgalajwe a botša bosesi ba gagwe gore ga ke mosolele ke sa mosoleleng ga a dule le rena a ke tsebe gore ga a re ga ke mosolele o ra jwang ke motho wa be a sa dule gae a le shokeng na sebaka se se telele ga e tla gae a senke a dula le rena sebaka se se telele a ba dikgweletša ga lekgarebe mo a feta ile o dula le lekgarebe leo a fela e tla tlo re hlola ka gae e šatše ke ekwa ka difounu ke founela ba re ga o solele rangwane ka lapeng wa gwaya matšatši ebile re feleletša re sa tlo re sa išana molomo tšatši le lengwe re a swarelana tšatši le lengwe re tšwela pele ra kwatelana gape go fitlhela le mo e leng gore rangwane ebile o feleletša swara ke mokomane ebile o tswa ka difata a tšwele ka difata o tle a boa gae mara a se ga botse go boeng ka gae o buile kgwedi ya go feta ya July ga a boela morago mo wa ebeng a ile o thuša gona a senke a kgona go lwa ga botse bophelo jwa bja mo tšee o robetše re mmolokile go tšwelela mo e leng gore ebile re molaile nna le mokgalajwe wa ka jwale tše dintši tšona ga ke na taba le tšona polelo ya gore le mmolaile le kwa ka mang re ekwa ka batho ba bona ba re le bantšhe mara go be go se phelo jo bo botse ka beke eo ya lehu ka mogae ke tšhabiwa o bone eng gore wa tšhabiwa mama gore ke a tšhabiwa le gore ga ke bolelo ga botse ga re dutše a ke re dutše re batho ga o dutše so o teteteletše ga o thoma o emelela o šupiwa ka malemo kgafiwa ka matsogo o gapa ke Mmatswale o gapa ke Mmatswale ga a sa le gona o gapa ke mang ka matsogo ke bana ba ka mo lapeng ba na le ba bangwe ba family bana ba ka mo lapeng ba basadi okay le go tšhabiweng ga ka go swana le ga nka swara poto re apeile poto bana ba ka mo lapeng a ba tloiša le ka more ke robalang ka go yona e sa tsene ba e tšhaba ga botse o latofatšwa ka boloi gore ke bolaile rangwane ka ntle okay tšwela pele e le gore pele ga ge a tlo robala rangwane o tlile kgwedi ya go feta ka di-1 tša July ga a fihla ba re tlo gata ka lapeng gore re ba tsebiše le ba gabo gore ngwana wa ba jwa mo thušeng a kgoneng go lwa foleng ebile o tlo phasetšwa ba tlile ka di-1 ba ba le rena di-2 di-3 ka la bone santse ba tle ba boele morago re dutse sesi ya gagwe o re batho ba phokwane ba loya nna gae ke phokwane batho ba phokwane ba loya ebile ka moka ga bona ba re ngwana wa sesi ya go a re mmangwane o ra jwang gore batho ba phokwane ba loya ka moka ga bona ba ka se loye motse ka moka a re ke re ba loya ka moka le bomma go bona ka homola mara ka se be le nnete ya gore o ra jwang ga re ya
go tlo gore ga go tswelela taba lehu go bolelwa gore re mmolaile rangwane ka thoma go recalla jwale yela ya gore batho ba phokwane ba loya ka moka le bomma go bona go na motse o sa loyeng phokwane jwale le no thoma batho ba phokwane ba ituletše bana batho ba phokwane a ke tsebe gore ba kwa ga ba reng batho ba ke re la re banna la nnapalano gore phokwane ka moka banna ka moka ba ra go na lapa le le sa loyeng phokwane gape re ne malapa a bo re na kua bana le tla dira re tšhabe go a medirong o wena o tswa phokwane nna ke tswa phokwane ka ntle le taba ye ya ntho ge ngwana bolena ke bolela ka rangwane a be a le mo a thušwang ntse mama ke eng se e be go thwe ke bothata go yena bo tswa kae goreng re ka se botse ke motho a gona motho a gore botsa gore bothata bokae mara bona beng ba tseba a ke na nnete eo o fitlhile 2021 ka gare ga lapa ke dula Ba go full time thabetše. ba nthabetse go sena bothata tše dingwe tše dilo tše e leng gore ba ile ba go latofatšwa ka tšona ke tše difeng ba bone eng mo nakong ya ge go la le lehu ee ka no se be lehu le gona kwa morago boloi bo bo thoma gone jwale goba botho nna ke thoma go bokwa gone jwale ka lehu le a rangwane a šetse a bajwa ba tlile ka di-one ka gae ba tle ba sepela ka di-3 ba boela mo a ileng go thušwa ntse yena a tla re šia ka di-13 gabotse mama ye e napang ye go kgopišitše kudu ya gore o nape o bona gore batho ba ga ba nnyake ke eng ke ye ya gore ke a bolaya le ye ya go hwetša ke tšhabiwa ke phetse bohloko be ke eo ka moka alright wena le rangwane gabotse be le bakileng re bakile kgwebo business ke ya mang kgwebo e ke ya ka le mogala jwaka ke kgwebo mohuta mang ke kgwebo ya go rekiša jwala jwa Sepedi le go rekiša ke rekiša dizimpanyana sekolong a ra go tlo rekišiwa ka mogae le rekiša jwala ba Sepedi jwa Sepedi like jwale jwale jo khatša a ke re ke homemade alright o dula kae ke dula ka ga Mmatswale mogala bo kwa bokae mo go bagala be ka lapeng la gabo wa bofo go ne lasbon wa ile sa nyake motse wa lena re nyakile stene re sa kgoboketša ka mo le be go swantse go šale rangwane o mofeng yena o a robetšeng o le be le nyaka go kgoboketša go fihla kae be le nyaka go tswa mola la agile le feditše aowa go kgoboketša mohlomongwe re thome ka mokhukhu re ditulele ka mokhukhu a lene mokhukhu a lene selo aowa e sa le stene se so alright le ne nako e kae le ne business a se ra be ra fetša ngwaga kore mo ke rena se ra be ra fetša ngwaga ke ya spaza shop mara ye re ithomile ka yona 2021 a ke thoma go dula le bona and then nako e ka moka tšheleta business be le dirang ka yona mama le sa ga re kgone go dira selo ka yona ntate moremi that's why re kgonne gore re tle re kgopele thušo mo go lena ka re kgona gore re tlo ikgoboketša mara re tlo bona šite re berekišite re kgone go bolela gore re tlo dira 1 2 3 ka tšhelete mara tšheletela ga e dule se segolo se o nyakang re go thuša ka sona mama se go kukileng gae ke eng ke sona se sa boloi sa gore wa bolaya ebile ba re bona ba nyaka go dira plane ka nna ba ka se hwelele ngwana bo bona ya ntšhoša ntate moremi ga ke dule ka letokologo ka mola gare ga motsola a ke robale ga ke kgone le go ja ge le ne le yena o wa bolalantše yena wa kgona go ka le bolediša gabotse and then wena o no tla wa kwa mabarebare ka morago jwale wa tshepa ke eng se se dirang gore ke tshepiša ke ka mokgwa ba actang ka gona mo gonne ga re na le batho mo mosegareng ke gona ba dirang dilo tse mara late ge batho ba sepetse ba be ba tlile lehu re gabotse a senka wa tšea mogalabe wa gago wa ba kgopela gore mana a re kgobokanye bana ba lapa le re dule fase re bolele ka taba e yena lata ke a mmotsa mara a senke ke mmotsa gore a re ba kgobokanye ke a mmotsa gore mosegare gape re tlhwele so
rangwane ba sene mosadi o bile le mosadi ka mokgo nna ke kwang ka re ke be ke se ka tswe ke fihla ba tlogelana o a be a monyetse a na le bana le yena ba tlogelana a tekela makgweng a ba le ba bangwe ko a ba tlogela kore ebile complicated. o hlabile o feditše a se ka tlhaba se ba be ba ntšha magadi sa le ba tseba ka lapeng ka bokae kotse ke bokae mone 1,000. mo bophelong go na le dilo tše dingwe mamare santše re di tšeeng serious le godile bana ba lena ba godile gone jwale le kgora motse ga wa nyalo o kokotetšwe ge go ka tlhaga se sengwe o tlo fetša o bolokelwa bogadi ene o sebe wa nyalo gone jwale ge ngwana a ka re o nyaka go nyala lo monyadiša kae ka gore ke sa be ka nyalwa re ka monyadišetša ga gešo go boima go nyadiša ngwana ga geno mola e le gore wena o metseng ya batho ebile šetse o nyakile stene ene tepotšiše gore tate o tla ya go amogela magadi a ngwana kua ga geno na borakgadi ya bana ba e tla ya go ba dikgadi kua ga geno na ta gore borakgadiši ba tatešo gona ke sware dikgadi di gona santse di be dikgadi ka lapeng la botate faneng ya botate kudu wena o lwang le yena ka kua ke mang re tle re kgone go monyaka re tle re kgone go tseba re taba lena re ilokiša ba taba ye ga e tla be ya thomega ke go okelwang le yena ke rangwane ka lebaka la business ya re le ka se dire business ka mogae ebile ke tlo le raka no rangwane o robetše o lwang le yena ke ditaba di thomile gona mo go yena before a robala kwa morago ka gore o reng ke mang o lwang le yena ka mogae gore taba e ge e tlo loka go thome go bolelwa le yena ke boragadi ka mokana ga bona ba le ba babedi ga ba go bolediši ba go ba bolediša mpolediša gabotse so bothata ba boragadi o sola eng polelo tša bona ande ba mpolediša gabotse gona ba mpolediša mara mo ke sa kgotsofaleng gore ba mpolediša le ka go nkgadimola le ka gonko o etla gongege ya like go na le dikgaetšedi tša boragadi ka ntle le mogalabe wa gago ba e tseba taba e ba tseba le ba boditše ba e bona ba dirileng ka yona mogalabe wa ka o boditše a boteaga ka re gone jwale mo dikgaetšeding tša bo ragadi ba šetse ba le ba babedi o mmoditše gore go na le taba she bolelwa so o re bolokile le mokibelo ka motshwane ka sontaga mmotse a re go na le taba she bolelwa so ebile ba re swantse re rakiwe le mosadi e ka mo lapeng gore a morela a ra wana a ke itsebe ebile a gona motho a rakiwang ka motho wa mohutu a e gona ya wa tseba mama taba tša ga gone di nyaka o hloka thušo yes ke a dumela gone jwale ka kulapeng go šetše lena a ba sa tla bana ba ba mokgekolo ba tla mara go le sale ba re fetse go boloka ba sepedi ba boela mo ba dulang then gore ba go bolediša o bone eng neng kae gona ka yona nako ga re le gona ko ngwe le ngwe ba le gona bona ba mpolediša mara ka go nkgegea ge o re ba go gegea mo gongwe o ka re botša gore ke mantšwa mo ebile o monnyane ga ke feta go tša re wa mpora o a re la wena nna ke no te kgomolela ka feta ga gona taba ga gona se nka se bolelang a se ka gage bana ba ga go bona ba ba swara gabotse bana ba ka ba dule le rena senke ba dula le rena why a se ba ka mo bogadi jwa ka ke ba ke tlileng le bona ge e se ba ka mo bogadi ga bo bona gona ba meberekong mara ga bo bana ba ke kae ke gona kwa phokwane ka gama re palane bana ba ga ga bo bona ke kae go njwa le ge re bolela so ke
go e bia jwa mara ntate Morena ga geno ke kae mama ke phokwane ga bo bana ba gago ke kae ke phokwane o botsiša potsišo ka gore ga geno ke phokwane a mashifane e ga ke moka wena o metseng ya batho o nyakile stene ga bo bana ba ke kae o mongwe kwa ga Maloka ae ga bo bana ba ke kae ke bana ba gagwa ke re mama no ge re šupa ga bo bana ba re tlo re ke kae kwešišane a re bana ba gago ba re ba nyaka go nyala o ba nyadišetša kae ga ke se ka be ka nyaola ko ba nyadišetša ka ga gešo a ke re wena go ntwa le mama o ne ga gago wena le tate le ne ga lena le ne ngwana wena le tate aowa alright ge nkebe le ne ngwana ga bo ngwana o be ya go ba kae gona ka ga botate kua steneng kua le nyakileng ke ga re ga se rate re dule ke ga borena a re stene se selo se nyakile ke ka gare ga lenyalo mama re tsena le bana nako nngwe and then go diragala gore re fitlhelele seemo se o leng ka mogare ga sona mme a tlogele bana mme a sepele mme a ye go dula le mogalabe maybe tate then o le fitlha kua ka mahlatse modimo a leshegofatse ka lesea a kere o ne bana ba bararo ka ntle o ne ngwane o moteši wena kwa ka mogare ga lenyalo a kere goba maybe o ne bana ba 6 ka ntle o ne ngwane o motee ka mogare ga lenyalo a kere potsišo ke ye bana ba ga bo bona ke kae ba wena o tlile le bona ga bo bona ke kae a ke go kwešiše ntate Morena magonna ke ya go nyala ke go nyala le bana o tla ka gae go o fitlha ka gae o fitlha e le gore o ne le bana o fitlha modimo o nna le wena re segofatša ka ngwane o moteng bana ba nna le wena re a tswa re nyaka stene re ya ga mola re reke ga moremi bana ba ba gago ba ga bo bona ke kae ke gona mola re agileng and then why ba ba gago go ntwa le ba senega ga bo bona o ba šupa ka geno gobaneng ga ke tse gore ke e arabe jwang a go kgonege gobaneng ba sena ka bona o ba šupa ka geno mogala bo iše ka mothoko re sekampelele sa flo se bia mo re santse re sekampelele ko re ka molapeng le re dula ka go lona go sa dilo mo to fululwa nna ke le one e monyana nake ba tsere ke segweng ka tšhabo šia lapa la mogala jo le nnoši ka dula ka molapeng o fehlela lebile ke ba le mosadi wa ka mathomo ya roba ke kry-a mosadi ke dula le ena ka molapeng ga ba go bose ka molapeng ba dikgaitsedi tša ka di kwa bose goragoa ka lapeng la bora lebele go a laetša a re fihlile ka gale a sa thoma ka lesueng go folole go tšeka go etlaiwa magweng a fihle kwa lapeng batho ba mobele go ba ditšhatšharakane re sa kwana ga botse jalo a re ria business wa go maano re ka se re business ka molapeng sa bara mola ba sa dule ka molapeng a dule magwe tate mogolo a ke botšiše mo o na le bana ba ba kae le mosadi o la robetseng ka o tewa bo o monyetše mosadi ona se ka monyala o ile a go hlokofala ka pele alright and then ngwano wa gago ga gabo yo ba kae ga ga go wana kwa gaka and then mmago ngwano le mmoloketse kae ga ga ntate Morota moroka mekomane ya re tshwenye go na le bothata mme o tsene ka gare ga lenyalo a go no re dilo tša mme di ka loka and a go no re mme mo a leng gona ba ka morata dilo tše dingwe Morota di tsamaya le sedimo that's why ba re be ba morata mara jwale ga ba sa morata o ka blame batho ba le ba ga botate wa reno batho ba le a se batho e se bona e le medimo sa mathomo ntate Morota tate o bile le mosadi ya mathomo a se monyala ba hlokofala o re hlokofetse ka pele go šetse ngwana re dirang ka ngwana ge mmaga a robetse
mmago ngwana o ka ge e le gore o tlhokofetša le ka gare ga kamano ya lerato le monna re dira eng ka yena re mo gorosha ka gae santse a gorošwe ka gae ngwana a kry-e sefane ngwana a be lelapa la gago ke nnete tate ga a ria bjalo ga bjale ke mmešo o dutse nako e telele ga gabotate ba sebe ba monyala gwa be gwa thoma gwa tsoga tlhakatlhakano le go kgorometšana gare ga rangwane le makoti mme a go no re dilo tša gage di ka loka ntle le gore ba lokiše dilo ga botse semmušo bana morota ba ka se dule ga bo bona mogolo mme a tsamaya go dula bogadi a se a hlaba tša bogadi di tlo mmabela mola bogadi ka bo bona e le pherefere bo baba bogadi morota basadi ba swanetše ba tsebe ka moka bogadi batho ba bogadi ba ka se tsoge ba go ratile go swana le ngwana bo bona ene taba ye re belegwa e le gona ebile re tlo no e tlogela e ntše e le gona lerato le lebelele go monna wa gago phedišano e lebelele go batho ba e leng gore morota o tlile ka lapeng la ga bo bona ene ke tlo go botša ntongwe mama le ge re ka bina ka meropa ra re ga o loi ge bona ba re wena wa loya seo se ka se phumule selo se se ka phumulang taba ye ke gore wena mma go nna bontšha gore mosadi o tie a gone bogadi bo bobose a bo gona nna ke ngwana go lena fela tša ka gare ga lenyalo ke a di tseba tša ka gare ga lenyalo ke di tseba thui le bohloko ba lenyalo ke a bo tseba badimo ba geno ba go nyaka mama ene tate ko mogolo a ka se dule ka gabo tate ga a nyake motse nto e ba lošang e le lošang ka molagare ga lapa ke business yes business ke ya lena santse le e direle ga lena tate a ka se e direle ka gae gobane ge ba ka gae ba dutse lekgotla so ba bona tšhelete e tsena ba bona go tlo tsoga tlhakatlhakano kudu ebile business e le ya gago mama nto nna nka lefang ngwana batswadi ba ka maela nna nka lefang maele e swanetše a be ya nnete le santse le gapeletše go aga lena ka kua ke ga gabo batho ke ga gabo tate ene ge o le ngwetše o dutse ka mola o ngwetše ya lapa lela e ka se be lapa la gago o ngwetše ya ka kua ga gabo tate mathateng a gore business ya gago e seke ya sepela gabotse re tlo lebelela gore bothata ke eng re ka se no re tlo lebelela gore bothata ke eng ka gore business ya kere ka bo yona morota e phethelwa ditaele go tloga 2021 go fitla le kono o ne business ya be ya go rekela stena ya be ya go rekela mokhukhu ya be ya go riela gore ka mo motseng wa gago go bonagale gore ke motse business ga e sa go berekele morota ra e emiša ra nyaka le lengwe leano a ke nyake motho wa gore go thoma 2021 yena morota o emi mola o rekiša dipanana metlhe le metlhe go ya go stoka cardbox tše pedi tša dipanana le cardbox tše 2 tša diapola o di bea mola wa rekiša gane wena o gola neng mama o swanetše o dule fase le bana ba gago o ba bolediše o ka kry-a dilo tša gago tše ding gore di seke di a loka e le pelo tša bana ba gago go na le nako e o felang o e fa bana ba gago go ne nako mo o felang o e tšea o no re ye ke nako nke ke spende le bana baka ke nako tša di-christmas fela ba le spendela kae ka ga gešo a ke re ba makgweng bona nna mo gae mo leng gona nke batle bona aowa gobaneng le ga e se go tla go robala nke bano o mongwe mohlomong ka kolo yana go ba taxi o monnyane o fela a etla ngwanyane
ntate Morota taba ya mama e sa tlo ba e thata lebaka ke gore wa bona Morota tate ka kua a se gagabo ke ra a se gagabo ke gagabo ke go botse go hlokomela lapa la batswadi fela o se ka lebala go ba lela gago gobane ge go ka robala wena mohlokomedi wa lapa le ba genu ba tlo boa ba tlo raka mosadi o ka mo ba tlo mmotsa re ya steneng sa gago o ka no gana go nyaka stene o sa phela mara tseba le go ka robala o tlo fetša o nyaketswe stene ene go mbele ke sho bana ba bona ke ba bagolo mme go mbele malapeng a batho mara tiputisho re ga ka re ke nyadisha ngwana o ya kae ene batho ba ga botate mama le ge re ka botsa tate ra re ba botse ba sware mosadi o ga botse motho ke motho Morota ba bang ba dira so ka bomo ba nyaka gore ngwetsi di spele yeah wa ikwishisha ene tate ka gore o rata mosadi o a ka se dumele mosadi o a tlaishiwa tswale nna ga e kwa nna Morota a ba ye steneng ditane wa bana metse e leng mo ka Morota a ya thomiwa ka bose e thomilwe ga boima ba bang ba ntšhitše ko ona mabaka go swana le ka ba bang ba ntšhitše ko ona mabaka go swana le go nwele re ka re e re ya go lebelela ra kry-a e le gore ka kua ga botate go nna le bothata re o bereka bua mmotsola ka gore bana ba ka molaga ba kwane mara ge nke be e le motse wa tate le mme be re tlo ba thuša ga botse ene boloi o ka re o le ngwetši wa bona o bitsiwa ka boloi o te tlhokomele gobane Morota batho ba bantši ba ba kry-ang mantšwa gore ba loya batho ga ba fetše ba dira matšwa o tlo kry-a ba biditše leina la gago mola go ntse le ga ka tlhokofala so o dula le tate ka gae mara santše ba bue ba motšie ba ye go mmolokela kae gagabo gape mmeo so tate ene e tlo ba monna o e leng gore o berekela go tšea basadi ya go ba boloka gagabo bona yena mafelelong o bolokwang noši thaba ka gae and then re sepedišeng dilo ga botse ntho e nyakega mmo ko go no re go sepedišwe dilo ga botse mama a kry-e ditaelo tša go tlhapa tša go tloša leswiswi madi mabe tše e leng gore di feleletša di mohlolola gore batho ba mmitše ka boloi ndene di tsamaye mo go yena ene ke kwešiša gore lebaka la gore ba molatofatše tabeng ya palao ya rangwane ke ne nnete gore o ka no kry-a ge ba ilwa ba fela ba bolela gore no mama ga botse o nyaka motso a ba rialo boletše so ee ba e boletše so ba thomile ka ena mogala jo ba wa mmolaya o nyako mo tšeela motse ee jwale nto ka ona go kaone gore le chiefte ka mola gae gore polelo tša go swana le tše di se ka tlo di satla go kaone chiefta mama then go se no ya mola motseng wa gago o rie o kore o thuše papa ka ge le re le a ratana e banna nyalang wa tseba lenyalo le ge le ka hloka tente Morota rane wa pela ra jika ka kua gae re ile lenyalo ga ngo hlabile kgomo ee tšatši le lengwe modimo o tla lefa maatla la no tla la dira anniversary ya go bonagala ka gore wena le papa le ba bagolo gape ba ka se disefe go ba boyfriend and girlfriend a kgonagale mme o ba gabo ba tlo monyaka o bogadi mara ke o bogadi ge ba ka ba le lenyalo a ka se iše ngwetše bogadi ene go bohloko gore o le ka gabo batho o kwa ba fela ba go botša ba re no wena gape mo nna a re go tsebe sa le re go kokotela ene Morota mosadi wa go nyalwa le bana ga a thome ka mma mo e leng gore bana ba mma ba bang a ba ye mo mama a leng gona ge mosadi a nyalwa o swanetše go tsamaya le bana ba gage mara ge o ka bona bana ba šala go ne nto ngwe e sa sepeleng ga botse e kwa mama gore go tla o moteng ba bang ba mabaka a bona gore bona ba seke batla ba re keng wa ke a tseba mara wena go dutse o nagana goreng ke nagana seo magala bo wa bagana a ba gane wa banyaka tate sebakwa se segolo ntle le shopo ka kua gae se e leng gore se thomile go ba gona before mme wa fihla ebile mbe le ba kaeng mathomong go ba be go le bose go sene molato awa go sena molato
le nna ke fologa ka nega ga batho ba change tshilo jwa bona ene ga ba dule ka malapeng ba malapeng a bona ba tloga kwa ga bona fela ka ba re beele ba mpeela molao gore ke ga ka nega ba ya go itlafa gore wa lena le tloga ga lena le tla ka malapeng le tlo nna ke se ka dira someliso ka tsela le ba re no kore o dia ke mosadi ya ke la ona mosadi a ntirago gape ke e mogola ke le sone ke dia tse tshwane ke dirile ga le dule ka mo ene go lebeletse mo gongwe tate maybe phoso e ka beng e diragetse lebakeng la gore bana ba le ba mama ba bang ba palle ko go tla ka gae o bona o ka re mo gongwe le ka be le dira phoso ka ile le batswadi ba mama aowa ga gona phoso re e rileng le ke le ba founele bana ba leno ba botsiša gore ba tsoga bua ee ke neng la mafelelo mo le ba founetseng maba ke le boletše le bona ka moka o mongwe yena a la mo founela ye a itsene mara a se kgale re be re boletse le ena alright o phela change dinumber yena alright ka geno mama sale o ya neng la mafelelo before go tlo tlhaga lehu la rangwane ka re before 10 days ke ileng ka setswe ka ya kua le kua se ra be go fetišwa 10 days ka gare ga dipolelo tše ka moka di leng gona mama di tlaišego tše di leng gona o ne gore go o dutse mogopolo wa gago o ne go fa maela mohuta manso a gore ke boele ka gae then ke eng se se ganetšanang le kgopolo ya gago ke boe ke dule fase ke re a tsoa keng a ka tla ka bona mo ke tlile ka mogalabi wa ka ere ke no dula fase ee go boela gae a se solution alright o dudišitše ke taba ya lerato alright gabotse a re rataneng re sepela tseleng ya nnete tate wa gola ge tate a gola le ka sepalele ko go ba le motse ka sepale le ntate moro no mama ge batho ba go tshwenya ga bo bona ba šutelele ba šutelele mama o botša ke nna ba šutelele and then ba dule ka motseng wa bo bona ba dule ga botse then o ye go sokola o le ga gago ba ikwešiša bana ba gago o tlo bona ba tlo go tla ka kua lapeng le o yang go lenyaka and then tate ka ga gola and then di timeng dilo tše dingwe le rieng dilo tše bohlokwa ba gona bakgekolo ba ba agile mmetse ka tšhelete ya bona ya mogolo ba kolotiša bora mabenkele dikago ba ka sepalele ko go wa kua ba fa ramabenkele karata ba phela ka e ya business e ba neng le yona a o ebile a ba change o ba galabelo bakgekolo ona le go ba tšela bo matray something no moruta mama le papa ke ba babedi ka gae and then ba ka sepalele ko gore ge e le gore ba nyaka go dira nto botse ba e dire moruta motho gore o wa ga ntlo kgolo a se rone dimilione ke gore o tseba go berekiša tšhelete wa ikwešiša ntate moremi re tlile mo re tlo kgopela thušo go wena ke molebe ke sa bolela pijana mo kere re a bolela le ntate ka legae re re nyako o dira ntho eso a re ye re reke masenka re reke dikwata le diterata re kampele mara ka moswane ntho le e changitše ga re tsebe gore na re gatelelwa ke eng re ganetša ke eng re tlo kgopela thušo ga re le mo a se gore a re nyako ya re dira ka mogo re a rata re a duma ga go go apala alright re tlo kgopela thušo ga re le mo ke a go leboga mama jwale re o ria so nna ke tlo le lebelela gore bothata ke eng a kere and then nna ke tlo ya go le hlapiša kere ka le direla ditaelo a kere then karata ye re ya go e fa ramabenkele then o tlo le fa dikago then ditaelo tše di tlo le thuša gore le kgone go phela ka e leng gore lena le a e berekela a ke le rekisa dizimba le rekisa le le ding le ba bona di-business ke tše dintšhi mama tše le ka phelang ka tšona tše ntšhi kudu and then a ke nagane gore ke lena le ka sokolang
so le santse le phela gabotse le jwa la bo le berekisang gabotse le molao ga o napo o bodumela thomang business tse ding tse e leng gore di tlo ba right then le tlo bona le tlo ba gabotse mo bophelong mama ge go ne malapa a mangwe ge ba plana dilo ba thietša ke dilo then dilo tšela di ba etelela pele and then dilo tšela di a senya dilo tšela tše di botse tšela onkwešiša so le wena o gone kgonagala gore o te kry-e ka nako nngwe o le ka gare ga seemo sa go swana le seo sa gore o šika le dilo and then tše dintšha dilo tše ke tsona di lagatelelang gore lepalele ko go phetha dilo tše di right so ke tlo go thuša ke bone gore nka bereka jwa mama ya dilo ka moka di santse di loke di be gabotse fela thušo ya gago e seka ba ya gago nnoši e be ya gago le tate le bana wa e bona sona setane sela le se kry-ileng le ge le sebe laga go bohlokwa gore le se bereke ka gore ge le ka se se bereke batho ba go tseba ditabatate ba go le etelela pele le tlo berekela go nore letla then ba le betha ka modibu mola nako ya tsamaya mengwaga e sepedi le sa tšhaletše morago ka dilo tše ntši ene le santše di loke dilo tšeo ka moka ba le ba ka malamama ba ntšhe mo kgopolong ya gago ya ke nyaka gore wena ba ntšhe ka mo kgopolong o te phethele ditaelo then o tswele pele ka re o ka se tsoge wa tsa mo bophelong mama santse o tepotse lentso le lengwe šile o ka se tsoge o tsentšhitše lentso la gago ka gare ga motho o mongwe gore motho a bolele ka mokgwa go nyakang wena onkwe le gore ke rileng molomo ko a gage mmele ko a gage kgopolo ke ya gage lentso ke la gage wankwešiša e re ga go roga wena o tswele pele ka dilo tše di botse gomme ge ngwaga o fela wena o šupe yena tšabeng a di bolela ka se di šupe gone batho ba bangwe mo lefatsheng mama ba tletše go roga batho gone batho ba bangwe mo lefatsheng ba tlile go bolela gampe ka batho gone batho ba bangwe mo lefatsheng ba tlile go bopa makgotla a go senyetša batho o ka se ba fetole onkwešiša kosa gone setlhare sa lesebo setlhare sa go phatlalantšha lesebo setlhare sa go emiša motho re sa tlo sa ba sekhwirikhwiri a bolela ka batho ge motho a bolela ka wena di tšee mama o di tsentšhe ka mo o dintšhe and then wena o di ye e botse e ka go thušang business ba tlo no go bakiša ona ka lebaka la re mo go neng le tšhelete go ne le pako mo go neng tšhelete go na le ntwa mo go neng le tšhelete gona go na le meleko mo go neng tšhelete gona go na le mokgwa wa gore o mongwe ba mo naganela lehu so wena e ba mosadi o tee tseba mo ya mama o tswa kgole ka mohlako a na le ditlogolo tša lena di tlo hlaka go fitla mo lena le leng gona na so ke nako gore mama o fetoge ya mathomo tsela o itšere kie ke tlo go thuša nna ge ke go thuša gore o se ka ntshegiša ka batho o dira eng se bohlokwa ke go ya go moremi ge moremi a šitše ya go thušitše tšhelete o e swara o dira eng go se mosegiše ka batho go apele o tswela pele ka motse wa gago ene motse o ka se oage o sa dule ka gare ga ona wankwa motse o ka se oage o sa dule ka gare ga ona ke gopola tšetši le lengwe mmona monno ba reng ke malefo a etswa rumong ka re malefo o tswa rumong wa kae a re ke tla ka gae ka re monna o godile monna ya ga gago a sepela monno a reka stene a reka mkhukhu monno šule wa ga gone wa le segalo wa fetša motse bohloko o swanetše o bokwe ka gare ga ona o bethe ke diphefo ka gare ga ona o bolae ke tlala ka motseng wa gago o tlo loga leano la gore ba le mo ke swanetše ke tswe ka gare ga mathata ke leng ka gare ga ona mara solanka le dutse ka molagae mama le ka seoaga no tšea tšhelete ya tate tee ya mogolo le reka masenke le bone gore kgwedi eo ka moka le ka seje selo na modimo a ka se tsoga go bolaišitše tlala kgwedi ka moka a le gona mama ke mo ke reng tše dintša dilo o kry-a gona kua steneng ba le betha ka modibu le no re letla mathata a ntša le go ditšitane se a sa ra fetša ngwaga le se hweditše neng le šetše le dirileng kua steneng
go fologa ka steipa nna ka steipa ka tia dikokwana wa bona tate ge stene re se kry-ile ge re sene dikota re ya sekgweng rema dikgong dikota tše koto wa di tlhomela mola go a bontšha gore mola ke stene ke se se dirileng ke se a se dirileng wa bona morota motse go o nyaka go waga morota a o nyake mehlolo nna morota motse a ke tswafe go nore nako ngwe ke no ntšha santa ke ebie mola ke fetse go foromiwe mola ke re ke nyaka nto so e ke e nyaka ke tlo e dira ene selo go se nyaka morota ge se go baba o tlo se dira so mama ke tla mo thuša ka mo riela ditaelo mara nka se ye go bereka ga botate ke tloa go bereka stene sa bona kua ga botate e ile ra le roba le gone lo tše di le tshwenyang nka se ye kua ka gore ge nka kua le nna ko fetoga moloi ka gore ke tswa go bereka stene sa botate mola kua ga botate go se ne kwano nna le nna ke ka mokgwa ke goposo Wa ikwešiša? ge e le gore o nyaka go bereka fa motseng wa papa o se kwa go bereka ya wola wa tate a re o tlogele and then re bereke wa gago mama and then ge le sa dire selo mo mosagareng go se ne ntho le e dirang le yeng kua steneng le ntšheng dikeketane kgwedi e thomang e santse go itaelwe mokhukhu kore re bontšhe gore pele re aya batho mama ge ba sa go nyake ba šutelele ka gore nako nngwe o tla re ke tla re ke dutse ba bona re setlhare sa diega ba no tla ba soba ba tšhela ka mowanwa šutelela batho ge ba sa go nyake ande mo bophelong o se ka gapeletša batho re ba go rate ande a se mathomo ka wena mama o bang le bana ebile o bo o feleletse le gore o kry-a o mongwe mogala bone le bana a gona mosadi wa ka dumelang go ba le ngwana lo a be le ngwana lo a be le ngwana lo batho ke seemo mama ke seemo fela se e leng gore se dira motho ra tsene ka gare ga mathata o leng ka gare ga ona jale a re lwelele sona ya so re tlo go thuša and then le tate re tla mo thuša and then dilo di loke di be gabotse ande tate mosadi ka bogadi o šireletša ke monna mosadi ka bogadi o šireletša ke monna gage o swanetše nako ngwe o bitše methini le batho ba geno ba botse gore batho ba gešo a ke gane go ka ba go ne le mo ke phošang goba mo gongwe ke ne madimabe a go se bereke fela se ke se kgopelang ke tlhompho ke kgopela tlhompho fela gore le nna ke le tlhomphe e reng ge le ntšha mantšu ka moganong nke le ya bala ba leng gore no lentšu le loketse go tswa le kwe ke ngwana motho na dikgadi tša lena ke shoke ba šetse ba nyetswe ne ba te nyaketse metse ba magadi monyana sa ba hlaba ka moalokantse no nna ke a ekwa morota mara se segolo ko nna tumo ya ka e re a batswe go taba ya dikgadi yona re santse fo tswa go yona le ela mosadi ke a mmotsa ke re tswa mo bathong ba ka ra ka sa taba tša bona o di tšeo di fa ka mogopolong ya gago e tlo go swariša stress yona ke nagana ke re e kwagetše moroka ya no nna ke kwele mama o berekile o tlile re tla mo thuša ene ge e le gore dikgadi di nyaka gore taba e ya makoti e tle e tswelele gabotse ya rangwane ge dikgadi di ka tla a se bothata gore re ka organisa meropa ge ba e nyaka fela ke nyaka re berekeleng go apele ge bona ba ka dumela re ka tla ra idulela fase ra ya meropeng then ra nyakišiša taba boloi ba o mme gore bo tswa kae se nna ke se bonang ke bona gore morota go ile go hlokega phedišano gare ga makoti le rangwane be go se ne kwanwa ke re mama so ke tla go thuša go ne bothata and then re bone re bereka jang fela re thuše le bana ba gago ke a leboga le re emele ka molane go ne engwe mama a nyakang go e bolela e gona le go tshwenya ke maoto dihlabi ene di re tshwenya go swana polekeng e teng le bogalašo
di tlo le tshwenya mama lapa lela le dulang ka gare ga lona ke le ne magala lapa lela le a fiša di tlo le tshwenya le le berekile ne la mafelelo lapa le ngwaga go feta ka September. ya le nyakeleng ditaelo le felele la gaša le maloba Pule. ge ba bereka bolo gona tate mo ngakeng ba tswa le wena ena kgaitsedi o kgaitsedi ke ngaka obo mara ke rela re ga a hlola kgaitsedi gore ngwana bo rena o jile ke eng go tla nyakega taelo tse jwang a se kae le bona nna ke e foa mo gae ba se le mongwe wena o dula ka mogae o no makala go gašo o no makala motse o berekwa a o tsebe gore ba berekela eng o no bona ditopo di thegiwa o tsebe gore di thegelwa eng bora ke botse o sele okay ba le yo nna bila seng ka ke tšea ke fa ka mo peleng ya ka gore ba ria ka ga bo bona a ka nna matla gore nka ba butša gore ba le ria so go le khomolele ke a leboga go ne bothata tate ke lebogile kudu ke tlo le thuša kere ya mara ge ba ka re ba nyaka go tla ba te tlhalose re tla le botja le bona ra tla ra ba fa nako tankile le ka dibja mo jo ke na lo bona ke tshwenya ke nthoše ya ke phofolo phofolo e lla mo go nna ge ka hlana le ngwanyana so last nyana be ke etetše ke mothwaka so ntho e itšega ke ga le gona kwa gae ya lla mo mpeteng re ntse re le busy so ke kwa ka ke reng ke ka semoya so a kwešiše gore ntho e ka mo gae goba e mo go nna na ya ke phoofolo mohuta mang abuti Emmanuel
ga ke sepela batho ba go bona ba mmoya Mm. ba re ke phofolo ya katse wena o kwa eng wena nna ke a e kwa ya rora mo sefegeng e rora go ja tau bona ba re ke katse bona ba re ke katse ke ka mokgwa e llago ga o ithaetša ga e rora ya gomola ke moka o bontšha taba gore ge o tipuša gore nto e ka mogae goba go diregang a o tsebe ge o tswile ne a kere o na le go fela o e tswa o etela kae ge o etile go diregang mo gantšhi ga go riege selo ka gore nkare e nena motho wa ngwanyana ene gantšhi e kwalela le dutše tša matogwana ba kgone go ntshepiša kgone applya ba fo ntshepiša mara nkare sepela ka pele e tswalela mabaka a laka ka moka e tswalela le mahlatse e fo rora e rora bošego jo ka moka e rora ka nako mang go diregang no gantšhi e ba sotofo nkare e nena motho e wa ngwanyana e dirang ya monena ya moraka ka gore ga e fetšwelela go ba le hlakahlakano e khosa moferefere nna le motho Wa ekwa le yena? no a ke bona ekwa ka gore lastenyane o itše ga a tlile kwa itše ga e fetšwelela mohlho mongwe ka bo 11 ya bošego fruga before a tlo sepela a re go nna re ke latlhegetše ke 50 ranta ka re 50 ranta a re ke latlhegile ka mopotleng nthweng ka sepatšheng saka ka re okay a go tloga mo ra fo qabana man mara gore ke go ba kwang ga botsa ke tsebe ka mmotsa ka re mara a gona gore o ka nketela then ka go tse tšhelete e kgonega abuti Emmanuel o na le nako e kae o thomile go kwa ntho nka for last of last year mara go senya ke gale nka bala bo ma 6 to 7 years go senya eng ga e senya dilo tša ka di sa sepele gabotse jale why o thomo e kwa last of last year mara o dumela gore go senya o ka bala bo ma 6 to 7 years jwang o tseba jwang gore ke yona nka re ke yona ka gore ga e thomolla mo go nna ba semoya ba itse gale le gona and then no ke nako e pontšhago gore ke gona mo go ene a kwešiše gore šetše godile goba yona ka ba re gore išwa kae no ba forene ile a tla ka gonyana kwešiše o ne mengwage me kae go ntšwela abuti Emmanuel na le 29 years ene mathata o re a thomile go go tlhagela neng ke gale bo ma 6 to 7 years ago mola ntho ya go tshwenyang o sepetse dinoka o tsamaile wa dingakeng wa hlapa o tsamaile wa ya kae a gone mo ba ileng ba go botša ka taba sedimo taba sedimo ba file gore ne makoko le mophetetše ka gae na dilo tša sedimo go tša gore ga ba di pheta and then ge o ya go consulta gantši o tsamalema le batswadi goba o notša o nnoši na gantši ke sepela ke nnošo mara lastenyana ke sepetse le bona ba le ka babedi okay bothata bo o neng le bona ke thoma go gahlana le bona ba gore thokolosi ya rora mo sefegeng ga ke ne le kgare ba ka re sa ga morogo yona ya rora ke thoma go gahlana le bona fela ke tla bologela leano ka lebaka la gore monna gešo o tla phela boima ke matogo a senyega ke tša marato di a senyega nako ya tsamaya mmele ona ona bothata no mmele bona ona bothata ke sa kwešiše gore ntho e ka gae goba ka nnete mo go nna na go o le mo tseleng anke e rora no e rora gentši ge e bona motho a mosadi ke gahlana le ena mara o ene ge o robetše bošego a o nko wa no lora mohlho mongwe o e gaditalana ke re lorile gantši and-e go ile go a fihla nako mo ke lora nkare ke kwa letsogo ga ke robetše nkare motho e sort of nkare o ngakile ga letsogo la gaga
ke kwa mane gore man a kweše gore ke a e lora ntho eo ba nkare mara ke ya laetse gore ke dutša batho ke kwa letsogo mo ga ke robetse gora gore o tsentše letsogo la gage mo go nna mara le go swere kae mo go wene mo nka re ntshwere ka letheka okay ba fela ba re dilo tša mohuto ba re ga o ka di lora wa fetša o ka re ba re thata jo bogolo bothoma moo ga o lora dilo tša mohuto o dirang wa fetša mo ditorong goba mohlho mongwe go diregang sometimes ke na le gore ga ke lora mohlho mongwe ba mphele taelo gore ke phethe 1 2 3 ba semoya ke lora batho ba hlobotšego ne ba le ka mokoting ga ba etswa ba ntšhana ke lore mohlho mongwe ba le ka bararo ga ba ntšhana ka mo mokoting ga ba fihla kwa nthong mafelelong ba boela gape kwa fase bawa ka re sort of nkara ba fihlele mo go nna ke ra gore o lora o ega morogo o riang wa fetša mo morogong wa gago lo ene wa lokologo wa tlemologa no a ke fetše okay jaaka kua gae o tla ba ke eng abuti Emmanuel mo e leng gore o bona o ka re thokolosi e ka ba ile ka mogae kudu go le ka mogae e go atheka ka maatla ga ka kang go na le ge o le ka ntle no ka ntle ga eng attack ka ntle ga eng attack and then a e go dire gore o fele pelo ke fela pelo too much ke fela pelo like ke ba sort of nkare ke ba le anger ke sa itsebe gore ke nyarela kae mara ga ke thoma mohlomong ke rapela ke ba kaonana then batswadi ba gago go ne mo e go riang gore o lwe le bona goba e kudu e go lweša le batho ba ka ntle a gantši batswadi e ria gore ke ba felele pelo o ngwana o le one ke ngwana ke le one wa tseba malapa mantši a e leng gore mntate Morota a dula ke bana ba nnoši goba batswadi ba ne ngwana motee bana ba bantši ba go swana le Emmanuel ba baneng kore ngwana le sogana nnoši ba tla išega ke malapa mantši kudu ba tla išega go kudu ene bontši ba bona ba tla iša ke thokolosi ga ya loka ntate Morota lebaka la gore thokolosi ke re ga ya loka thokolosi ga itle mothong ka lelo je botse ene bokotsi ba thokolosi gore o phela le morithi o sa tsebeng gore kwa mohua ga mang ene ga a fihla mo go wena motho ola o nyaka go phela bophelo bo bo nyakang ke ena mara a bo phela mo go wena ene thokolosi ge ka go kry-a o ne le molekane le teketlile a e nape e dula ga botse that's why ga e fihla e le lweša gobane thokolosi e nyaka motho e leng gore ga botse Morota yena le molekane ya gage ba lwa a se batho ba neng le thabo kudu ge ba ya ka mola tabeng ya go robala kobueteng batho se ba sa se tsebeng se nka ba botšang sona ke gore go baratani ba ba ratanang go robala kobuete go na le matla kudu mo e leng gore ge motho a sepela le thokolosi e feleletša e ngala gobane thokolosi a e nyake go shera motho e nyaka gore motho wa yona e be wa gage straight so ge e ka re e tla go wena ya go kry-a o ne le malefo then e thoma go kwata gore ga botse monni wa ka malefong ya kamo so thokolosi go ka lebelela di-couple tše dintšhi tše e leng gore Morota ba tiketlile le ka malapeng ba tiketlile le ka kamoreng ya bona go rena moya lethabo a banke ba tshwenya ke thokolosi mara go ka kry-a ka gare ga lapa o mongwe a robala ka moannoši o mongwe a robala ka moannoši thokolosi ke mo e tsenang e berekang mmereko o e leng gore bo santse o bereke ke mme wa ka mo goba ntate wa ka mo motseng ene bokotsi ba thokolosi ke gore ge e ka ba ya ba le chance ya gore Morota e be e tepepe ka wena e go tšhela madi a yona bokotsi ba thokolosi ke gore gombe le go batho ba bantši ba e leng gore e ya ba tsenelela mmele ya bona e no phela e baba ene dilo tša go swana le tše di ne nako
ka nako ye nngwe o kry-a ile gore go tshwenya o le ka gae fela ge o sepela re ko o nyaka mmereko e sepela le wena ka moriti wa gago ge o fitlha kua o maka le bahire batho ka moka bontate makua bo malefo ka moka go sha le wena o nnoši go lebelela qualification tša gago di feta batho ba le ka moka mara wena o šetše wa o šala nto a e nyake o bereka e tlo palela ke go bereka mmereko wa yona gobane kua mmerekong ba tlabe ba go fa le mmereko wa di-night shift so e go nyaka mo gae so monno wa bajwa gape ga re thokolosi e rora mo mafahleng e tla mogama mose le gona thokolosi a ene molao ra re no monna a sa tiketlele mokgekolo wa gage yona e no tsena ya rora e rora jwang mogolo wake ke reng e tla ka mokgwe mentši ka gore ke ile ka re ga e thoma e rora motho ya ka a nketetšeng e le go tša mpianyana bona mpianyana e nnyane ga e nkare kwa phefo o ra mollo wa gona so o ka ba buang so go tša mpianyana e nnyane man jalo then ka thoma ga potšiša ke thaeditše gore mara e le gabedi gare mara then go riagalang ga ke sa potša gore go riagalang awa la fo ba lona lewe ra patla mara robala then frugu ke motšhelela metsi a go hlapa wa hlapa motho wa batho ke sa tšwetše ka ntle ga ke boa o re go nna mpotse mo wa ntlwaela go ba jwang ke re go tlwaela gabotse motho o swereve o re ne wene ke latlhanyetse ke tšhelete mo mpotse gore tšhelete ya ka ile kae ke re ga go kgonege o ka se nketele ka boa ka go botswetse tšhelete gape ya yona ga e kgonege be ile mathomo o gahlana le yena garebe ye wa last nyana be ke mathomo no o tlile mathomong a zang gore ga selo a boa la bostu ya thoma ya khosa mferefere so wena taba ye gore ge o re o thomme go ikwa mengwe last of last year ne e lla ka medumo go fapana o bontšhie taba yeo e mengwe e lla jwang like maloba ke rile lebele ka mpinyane nnyane nako nngwe e lile jwang ga e forora ga o thoma o ithaetša ya thoma le yone ya saka voice ya yona eo ya fase e tla ka nako ka e tee goba mohlomong ke nako tša go fapana no nka se re tla ka nako e tee once ka gahlana le motho waka ya thoma ya nyarela yalla a ke riwala e le nako tše ka moka motho wa gago wa tsena go nubjale ka geno ka 10 mohlomong o tlo tšwa ka 5 or ka 6 e lalelang ge o ya digwareng ga ke ya go bua ntho engwe mosebetsi mmele go o thoma o futhumala e thoma o nete gona mo gore o busy ka e moo gabotse a e nyake o dipsina nne ene kwala le matogana aka matogana mantši ba ntshepiša then awa ga dijansa di phumelele o nyaka matogo a mohutamang a bute a gantši ke fo apply le mo go di-retailer ke applya go sa phumelela diatla tše o kgona go berekang ka diatla ke sa nyako thuta mmereko wa diatla alright kudu ga botse batswadi ba tlišitše wena ba tlišitše nna bo alright moraka o botsisitše ka dikana ka kwa gae gore mohlomong o ka ba o itemogela eng ka mola gae wena ga o bone selo se ikeng o ka re se ya go tlaba mohlomong lastinyana ile gare ga ke tsena ka kamoreng be ke sona le mmabe a sona ke ile gare ga ke tsena ka kwa sort of a ke monkgwa lebake o ba wang ka kwešiše gore nka e tlhalosa jwang then o tsebe ge mmuši o le ka kamoreng o tšhabela mo mašheleng a kere then a ke fihla curtaining gartening ke thoma ke kwa monkgonyana then ntho ito ya thoma ya lla ka mo tsebeng jaaka ya thoma ya rora mo go senang motho a kane thoma ke fokwa ke rai kona and then o riagalang
o hweditše muši no mmušo a ka goetše o no ko go na le semelenyana sa lebake ya ga ke fihla garteneng ke thoma ke a e swara ke tseba gore le ke eng mpukitše gore ke le garteneng ke sware ke nkgelele ke bona o ka ra Maria o nyaka go no re boledi ke a le dumediša batheletši ka moka moroka ka moka thobe le bolaki ka moka le bomalefa eš taba ka moke e thata be ke re ka taba nako profeng ke o fumaele ka gore se gona le le mmage o sa dula ga bommage le mmage magala jule ena o dula ga gabo gabotse a ba a na ga gabo ene a kula mona re le mogala jone mogakole ka batho ba bagolo le bona e molemo o sa dula ga gabo maybe a re tsebe gore ke taba gore go nyakega gore ba bela gabo bona because ka baka la rwene dilo tša dijimo a di tseba gore ka baka la re šiba ba sa dula kwa lokoa yena o sa dula le mmage ga magolo age mogala jule ena o sa dula ga gabo ande ba re ba lwa mogala june mogakolo ene ba lwa mo e le gore a ba judifile go go tee yang ga ka ntšha ke re le lebakang ka ra le judifile go go tee wene mogala ju sa bowe o fufila ka mo bowe ka ditshele ena e be ke re motlho mongwe ya no o bolela taba e bohlokwa Maria nke re ye mo go tate re ikwa gabotse e fa tate abuti tate mogolo le kae rona le kae re gona motswadi aka taba šidiwe ngwana wa tlaišega tate taba tša ngwana ke tlhoba boroko go nna moroka a šale ke emelela gora gore ke a kwa gore le nna ke sa kgotlelela mo pelong ya no ke a tshwenyega ka ngwana ga botse tshwenyega mo e leng gore nakong e ntšhigeng ga ba ke noši ke ba le go balabala o dula kae monno monno o dula le mmagwe ga magolo ao o mmaga a sebela monyala moroka a sekebe ka re a selo bakeng sa ga e le gore le nna jaaka a dintokele nna jaaka a dintokele ke hlaba ka hlogo ke phethongana mara a dilo jaaka ditlemme dilo jaaka ditlemme jaaka ditlemme moroka mama le ena go apala re a ka nyaka stena tswa ka ga magolo a ye mo go yena mama le kae teng kae re gona ngwana šo a tlaišega mama go pala eng gore le nyake motse wa lena a mašheleng ga teng mašheleng ga a gona wa gola mogolo awa ke gone alright mmereko o nyaka wa mohuta mang bereko mongwe le mongwe tate le ena ga a bereke ga bereke so wena mama ka gare ga seemo se bo o bona o ka re go ka diregalang so o hloka thušo ya mohuta mang bolela le rena re tsebe gore go thuša jwang nna for nna sideng yaka ke right le problem ke ngwana a o right mama ke a gana nna ge o re o right jwang mama mo gongwe go ka re provela gore wena o right jwang go ka ba bohlokwa kudu ya mathomo o lwa le mogalabe ne lebaka eng le mogalabe ya bobedi nna e ke tsebang o dula ka geno gobaneng o sa tswe gore mašheleng ga a gona a o nyake mašheleng ke a nyaka ke sere pešopanyana somewhere so go raro ka geno o tla tswa mo nakong e sa fetseng pele I'm not sure stene ke bokae mo le dulang mama mna ke dula gae ke bokae stene mo le dulang nageng ya bolena a ke tsebe ka geno o dula le mang le mang dula le sese yaka monyane le bana ba gagwe ba baitho le ngwane wa ka
mara o a nyaka go ka tswa stene ebo pele mara ga o tse gore stene ke bokae alright mama a o lebeletse papa o bona o ka re yena o tlhoka thušwa mohutamang ka ge lena le re le right ga ke tsebe gore nka a o tla ba ke sepedi khuloma mama ee o ka re sepedi se ya go makatša ke se ya go makatša ke ga se mmakaše no rita a re tšhabeng nako mama papa o bona o ka re o tlhoka thušwa mohutamang o hloka thušo ya gore a phahle setšhabile se balekile alright o hloka thušo gore a phahle ebo alright go ya ka wena ge papa a ka phasa o tlo kgona go tloga kua ga geno wa ya ga bo papa ga ka nyala nkaya I'm not fat and sad okay papa o re ke a leka gore nka nyala fela ke a palelwa lenyalo ka nako ngwe mama re gopoleng gore re a thušana fela wa santseng a ntšhe tšhelete ntšhi ke papa lenyalo ge ke nyala mosadi ga ke riele mosadi favor no re lokišetša bana bophelo re kgora tsela gore bana ge ba etla ba tla ba sepele tseleng e hlwekileng rena batswadi rena ke bolelela tabeng ya wena le papa ge re ka re papa a go nyala na nnoši a go no re dilo di tlo loka mosadi ka bo yena o kgona go lokiša lenyalo la gage ge monna a sa bereke nako ya tsamaya mengwaga ya tsamaya bogolo bo a fihla malwetši a etla ene a go bose go ya lenyalong la batho ba bagolo malwetši a etla o re o right mara le saete le la gago la ka mo saete a le right le right le right a le right wena tate go le lebeletše le saete le la ka kule bona le right la mama a botse wa telela ena a botse o bošitše gare o right wa telela man o hlo a telela mmele ga right wa le bona gore le affecta ke stroke mo lebelele re o jwang wa le bona lebelela mama ga botse gore o jwang no mo lebelela ga botse so so o hloka thušo o no kgona mmona gore o hloka thušo ka bo yena a kudu stere ore o be le golo so mama o a rereša bafo go ka lebelela mama ga botse o tlo bona ka mola leitlho le ke le lennyane le ka mo e ba o ka re ke le legolo so o be le go a le so goba o no ya letlhakori le la ka mola o ka re le a boela so lastinyana o ba swara ke lerkeng ka stebel re ke siezi ka re wa dikologo go dikologo go dikologa go be go moswere letšatši ka moka ra ka ntšhega gore go baka keng and then ya boala bosthu ya moswara ntho e ene ga e moswara letšatši ka moka then nna le tata ra tša matsapa go emelela ra go ba semoya ba ntho ba marapo a go tšagala gore bo ba motele ka moleko o gatile ka kwa gae ka kwa nkoko then ba kgona mo fa ditaelo tša go malafa
ya mara a right maybe ke gore nna ke bereka ka balwetse too much motho a se right ke no kgona mmona ka pele re o a right wa bona ga botse wa mmona moroka stroke se betha motho re a mmona re wo go ne nte ngwa e right mo go yena wa ikušiša so o ka tepotsa re o right mama o right modukologo montši a o nyakege cause modukologo mafelelong o tlowa ge o dukologa o opa ke hlogo go gobala brain and stroke ge se betha ka se betha brain so mathata ka moka o neng le ona go swarišang stress ge o ka se se tlhokomele sona stress se se tlo go tšea se tla go bja godimo ga wheelchair o hloka thušo nate tše ding tša dilo a o lokologo go di bolela mo radiong and o right re ka se go gapeletše tše ding tša dilo o tla tlo di bolela o ne le nna a kere and go bohlokwa gore o bolele gore ke kgone go ka go thuša wa tseba ngaka e jwang mama mangaka so go ne mo go hlokagalang sporofeto go ne mo go hlokang gore wena le nna re bolele then gore o kgone o kry-a thušo ba ikušiša gobane ngwana ga a le se o godile tate o dirile diphoso ge o šala o mo swarela go ra gore go ne le ka mokgolokwaneng so kudu nna e ke nyakang ke pholo thokolosi e tloge go abuti le wena o fole tate dipereko di bulege and then dilo di kgone go loka di tsamaye gabotse then le tlo bona lo tša lena di tlo loka go ne dilo tše dingwe ka molomo fela o ka se di kgone ma cause dilo di sentše ke batho ene ba di sentše kang ba di sentše ka tšona ditlhare wa bana ngwana ke fela ke botša banna ba bagešo ke re ngwana o kotsi kudu ngwana o kgona go boelantšha batswadi a le nape le kwana mara ka lebaka la dillo tša ngwano bona le dutše ditulo le ba babedi ene le swanela kudu gore nke bebile re no tlošatše re beetša lenyalo mo re tšee kobe tšhori e bee ka kua sutong tshoka mo then speaker mmotong then go be mokgwa step wa e bona mama kgapela and then e be taba ya mohlobolo and then mmabua le wa gae o ra re ka se be tabe botse mama laki a re išetše camera mo e nyakegane o ra re ka se be tabe botse mama e tlo ba e botse e tlo ba e botse o bolela nnete tate a nyala a fetše then o kgone go tsamaya o ye ka kua gae and gore tate a nyala a fetše ke ge re ka thuša tate a bereka ra thuša le abuti a bereka le wena ra go thuša wa swara matogo lelo tša gago di a kgone o loka di a ba right wa ikušiša so re tlo go thuša mama mo bophelong diphoso di gona re phela le tšona and then go ne nako go lebalela motho a kere nnete motho go mo lebalela le yena a swanela go no tla ka ntwela go no re a ke no ria diphoso wola o tlo no ntshwarela wa e bona tate go godile go njwale di dule mfase le lokiše taba tša lena kere so abuti o tla go sa sendane re go thuša kere ya go sa re gona ka mo tsogele furu go utle ndene re bona re ka go thuša jwang tate ke tla le thuša kere ya tšentši re tla di bolela ka kungwa kwaneng cause mama ke a mmona ra tše dingwe a ke ra go lokologe go di bolela mo a kere o tla tla ndene ke tla bona gore ke le thuša jwang tanking tate morota se ke ra gata mašimo a batho nna ke lebogile kudu ba theeletše ba sekhukhune ka dikgokaganyong tša leago re gona go sasa re tla ba thuša
alright ka nnete go ba hwetseng ga bona ntate Malefo mo leletša go sera Remi nomoreng ya 0713981508 ke moka sa ba gona ba bereka ka fa le wena tsogela o tlo kgona go ka hwetša ya gago thušo nnete gona go 98.7 communicating units ba tla ba le gona ba berekela gona ka mo meagong ya hlatlolanang le wena ipatametše wa latela wa local wa